Badem ama bak az önce bıcı bıcı yaptınız. Çok batırmayın, tamam mı kendinizi? Yine mısır yiyorlar bu akşam. Az önce banyo yaptılar neredeyse. Anneciğim sakın batırmayın kendinizi, tamam mı? Batırmadan yiyin. Hiç dayanamazlar mısıra. Bak tekrar yıkamak zorunda kalırım sizi. Tamam mı? Sakın mısır banyosu yapmayın. Güzel güzel yiyin, tamam mı?